Vous ne mangerez jamais aux funérailles d'un inconnu, après avoir vu cette histoire. Partie 2. Elle fredonnait. Le mort ne mange pas, moi je vis. Le deuil nourrit les malins. Après le grand fromager aux racines noueuses, une silhouette apparut au bord du chemin. Une vieille femme à la peau, noircie comme une noix de cola. Nicole, tu as volé ce que nul ne devait toucher. Tu es entré là où les esprits marchent pieds nus. Jette cette nourriture, lave-toi avec les feuilles amères, demande pardon à l'ombre. Nicole s'arrêta, un frisson la parcourut. Plissant les yeux, elle éclata de rire. Vieille, tes paroles de cendre ne me font pas peur. Retourne dans ta brousse avec tes superstitions. Penses-tu que le riz du sorcier me tuera? Tu veux ma viande, hein? Moqueuse, elle lança un grain de riz à la vieille. Nourris-toi de ça, si tes sorts sont si puissants. La vieille resta immobile. Nicole reprit sa route, dansant, chantant. J'ai mangé, j'ai pris, je suis rentrée. Que les morts se taisent, j'ai ce qu'il me faut. Mais à chaque pas, une trace sombre se formait derrière elle, comme si une présence la suivait sans bruit. Ce qu'elle portait sous son pagne n'était plus du riz ni de la viande, c'était un appel. À son retour dans sa case en terre battue, Sabine et Sam accoururent, tels des cabris affamés, les yeux brillants d'impatience. Leur mère, rentrée les bras chargés, promettait un ventre plein et un soir paisible. Nat essuya son front, puis dévoila triomphalement sa calebasse, du riz doré au beurre de karité, de la viande tendre, encore tiède. Sans attendre, les enfants plongèrent leurs mains dans le plat. Le riz remplissait la case, sous le toit de chaume orné de noix de néré. Nicole se servit généreusement, savourant chaque bouchée comme une revanche sur la faim. L'ambiance était festive, mais bâtie sur l'ignorance. Ce soir-là, il n'était pas seul. Une présence invisible s'était glissée dans la case. Un souffle, une brume, qui ne venait ni du feu ni de la nuit. Nicole, insensible, riait. Ce vieux sorcier m'a bien nourri. Même mort, il m'a laissé sa viande. Sabine et Sam riaient aussi. Mais chaque bouchée portait une malédiction silencieuse, une graine plantée dans l'ombre de leur cœur. La nuit tomba. Nicole s'allongea, un sourire aux lèvres, bercée par son vol réussi. Pourtant, dans le coin le plus sombre de la case, une ombre ouvrit les yeux. À l'aube, un silence étrange enveloppait la case. Pas de chant d'oiseaux, pas de coq, pas de voix d'enfants du voisinage. Seuls les soupirs lourds de Sabine et Sam brisaient la torpeur. Réveillés, ils tremblaient, le front brûlant comme le sable de midi. « Maman, j'ai froid, mais mon corps est en feu », murmura Sabine, la voix méconnaissable. « Quelqu'un me tire les cheveux la nuit, parle une langue inconnue », gémit Sam, recroquevillé sous la natte. Leur regard semblait fixer quelque chose que Nicole ne voyait pas. Prise de panique, elle partit chercher de l'eau fraîche, espérant qu'un bain